Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn saff. Heddiw yw y cyntaf o mis Ionawr 2022 ac felly dwi'n dymuno I bawb blwyddyn newydd da. Y pwnc o'r fideo hwn yw I ddatrys y trafferthion gyda'r cydamseru pan yn defnyddio yr offeren hypercam 2 I recordio oddi wrth y sgrin ar y cyfrifiadur, yn enwedig y trafferthion gyda'r cydamseru o'r sain a delw. Dim ond I rhoi ychydig o gefndir i'r trafferth hwn, dwi'n yn gandaf angen I gyfadde mae'r offeren meddylwedd hwn, un sydd yn ychydig yn hen nawr. Maen nhw wedi bodoli ers y dyddiau o'r Windows XP, ac yn y dyddiau hynny, roedd hyn un o'r offernau y fwyaf poblogaidd ar gyfer recordio oddi wrth y sgrin, oherwydd roedd hyn mor yn trafferth I defnyddio, ac felly hefyd mor hawdd a chyfyllgar ar gyfer y defnyddwr, ond roedd hynny yn y dyddiau o'r 32 bit, ac hefyd mae'r meddylwedd hon yn dal yn gweithio heb unrhyw trafferth o gwbl ar yr gyfrifiaduron yn 32 bit, ond y peth sydd dwi'n yn darganfod trwy'r darllen y dadleifedd ar yr rhyngwyd yw pan mae'r meddylwedd hon, sef hypercam 2, yn ysodwyd ar yr cyfrifiaduron yn 64 bit. Mae'n llawer o defnyddwyr yn profi trafferth gyda'r cydamseru o'r sain a delw, ac dwi'n angen I gyfaddef. Dwi'n hefyd yn cyfarfod gyda'r un trafferth, nid ar fy nghyfrifiadur sydd yn 32 bit, ond ar fy nghyfrifiadur sydd Windows 7 yn 64 bit, sef mae'r sain yn rhedeg ymlaen i'r delw, neu y delw yn dilyn ar ôl y sain. Mae'r hyn yn dod yn amlwg enghraifft pan dwi'n angen I defnyddio y cyrchwr I dilyn rhyw testyn ar y sgrin sydd dwi'n yn ei darllen yn y fideo. Mae'n tebyg mae'r sain yn parhau I symud ymlaen, ond mae'r delw yn mynd yn fwy ac yn fwy araf. Yn canlyniad o hwn, mae'r cyrchwr yn syrthio yn ôl allan o'r cydgyfarfod gyda'r testyn sydd yn cael ei ynganu drwy'r sain. Wedi ychydig o abrawf, dwi'n falch I dweud dwi'n wedi darganfod I ddatrys y broblem hwn, sef drwy'r addasu gosodiadau ar gyfer yr hypercam 2. Dwi'n yn adnabyddus am y ffaith mae'r fersiwn diweddarach o'r meddylwedd hwn, sef yr hypercam 4, sydd ar gael ar gyfer cyfrifiaduron yn 64 bit, ond mae'r fersiwn hwn, sef y hypercam 2, yn dal yn gwell gyda mi, oherwydd mae'r meddylwedd sydd yn ysgafnach ac yn temlo yn clefymach I defnyddio. Wedyn I ateb y cwestiwn sut llwyddiais I datrys y broblem hwn, dwi'n mynd I trafodi drwy'r gosodiadau yn y meddylwedd hon. Fy damcaniaeth am beth sydd yn achosi y delw I arafu yw rhywbeth sydd yn gysylltiedig gyda'r amdriniaeth o'r delw neu sain yn yr ymgylchiad 64 bit, yn enwedig rhywbeth sydd yn gysylltiedig gyda'r gwasgiad o'r delw neu'r ychybiad o'r data o'r sain neu delw ar y disg caled, achos yn gyffredinol mae'r hyn sydd yn cymryd y fwyaf o amser, sef I achub data ar yr disg caled. Felly, os ydych ni'n yn cymryd edrychiad ar y cyntaf tab sydd
yn cysylltiedig gyda'r leoliad o'r ardal ar y sgrin sydd ydych chi'n eisiau I recordio, os ydy'r wynebedd o'r ardal yn rhy fawr, fyddai hyn yn sicr yn achosi yr delw I arafu. Os y gallwn ni'n cadw yr ardal neu wynebedd o'r sgrin sydd angen ei recordwyd yn fach, fyddai hynny yn cynorthwyo I ddatrys y problem gyda'r delw yn arafu. Felly y beth y fyddwn I yn ei argymell ar y tab hwn yw I cadw yr ehangder ac hefyd yr uchder o'r wynebedd yn fach. Enghraifft yn llai na'r 1 ar gyfer y width ac hefyd yr un peth ar gyfer y height. Hefyd, dwi'n yn argymell I beidio I wneud y petrial yn gweincio, achos byddai hyn yn cymryd ychwanegol o adnoddau yn y cof, enghraifft ar gyfer y gwerthudiad ar y cyfrifiadur. Ac hefyd, yn gyffredinol, fe fyddwn i'n argymell I cau unrhyw rhaglen neu cymwysiad arall ar yr cyfrifiadur sydd yn gallu tynnu mas oddi wrth yr adnoddau ar y cyfrifiadur ac wedyn achosi yr delw I arafu yn y fideo hefyd. Yn yr blwch gwirio ar y gwelod, captured layered o transparent windows, maen nhw'n dweud yn y rhanfachu crwn, fe allai hwn yn arafu I lawr yr perfformiad. Felly, dwi'n yn argymell I beidio a gwirio y blwch gwirio hwn. Wedyn I symud ymlaen i'r tab nesaf, sef y bysellau poeth, neu hotkeys. Does dim unrhyw beth ar y tab hwn sydd yn mynd I effeithio yr arafiad o'r delw. Mae'r gosodiadau fan yma yn unig ar gyfer yr penodiad o'r bysellau, enghraifft I dechrau neu I oedi neu I atal y recordiad. Felly dwi'n mynd I symud ymlaen i'r tab nesaf. Ar y tab hwn, sydd yn galw AVI file, mae'r amrywiaeth o'r gosodiadau hyn sydd yn mynd I achosi yn uniongyrchol yr arafiad o'r delw, yn enwedig y cyfradd o'r fframiau yr eiliad. Yn fwy lai, y fframiau yr eiliad, fe fydd lai o waith ar gyfer yr meddylwedd I wneud, felly fe fydd yn gosodi llai o fframiau yr eiliad yn benderfynol yn cynorthwyo I ddatrys trafferth gyda'r arafiad o'r delw. Os mae'r gosodiad yn fwy na 10 gyda chi, enghraifft fel 11 neu 12 neu 15, os ydych chi'n darganfod mae'r delw yn arafu ar ôl y sain, dwi'n yn argymell I osodi I rhif yn llai na 10, enghraifft fel 8 neu 6 neu 5 neu 4. Fi'n argymell I cadw y cyfradd ar gyfer y ffram llawn, tipio fel 1, ac wedyn mae'r blwch hwn, sef allwedd pob rhif o fframiau yn hollbwysig, achos mae'r ffram hwn, sef y ffram allwedd sydd yn cydcyfarfodi yr sain gyda'r delw. Os mae'r sain yn rhedeg tu blaen o'r delw, fi'n argymell I leihau y rhif yn y blwch hwn,
enghraifft oddi wrth 100 I 50 neu 20 neu 10. Ar y foment, maen nhw'n dweud ar gyfer pob un eiliad, mae'n angen I gadw I disg 5 o fframiau, ac wedyn ar gyfer pob 10 o fframiau I cadw y disg ffram llawn sydd yn cydgyfarfod gyda'r sain. Felly, mae'r hyn yn achub I disg ffram llawn pob 2 eiliad, ond wedi hyn os ydych chi'n dal yn darganfod mae'r sain a delw yn diffyg I cydamseru neu syncronyddio, dwi'n yn argymell yn ytrach na 5 ffram yr eiliad I achub i'r disg 4 ffram yr eiliad ac wedyn I achub yr ffram allwedd wedi pob 8 ffram, sef I achub y ffram allwedd pob 2 eiliad. Fel hyn, ac wedyn, wedi hynny os ydych chi'n dal yn darganfod mae'r sain a delw yn diffyg I cydamseru, dwi'n yn argymell I leihau y cantradd o'r gwasgiad o'r ansawdd y ffram, sef ar y foment mae'n un wedi osodi I 85%. Os mae'r cantradd yn llai na'r 50%, fe fydd yr ansawdd o'r delw yn dirywio yn andros. Felly, dwi'n argymell I leihau I rhywbeth fel 70%. Fel hyn. Ac wedyn, wedi hyn, os ydych chi'n dal yn darganfod mae'r sain a delw yn diffygio I cydamseru, dwi'n yn argymell I symud ymlaen i'r tab nesaf, sef y tab sain, ac wedyn I leihau y cyfradd o'r ansawdd o'r sain. Fe allwn ni'n ei leihau I rhywbeth fel 11,000 samplu yr eiliad neu 8,000 samplu yr eiliad. Os mae'r sain a delw yn dal yn diffygio I cydamseru, rydyn ni'n gallu defnyddio y maint o sampl yn 8 bit yn ytrach na 16 bit ac rydyn ni'n gallu newid y rhif o sianeli oddi wrth y stereo I mono. Os rydyn ni'n mynd ymlaen i'r tab nesaf, sef y tab cymhwysiadau, mae'r hyn yn fwy cysylltiedig gyda'r cyrchwr sydd ddim yn effeithio yr diffygiad o'r cydamseru rhwng y sain a delw yn llawer o gwbl. Felly, I grynhoi, os mae'n gyda chi trafferthion gyda'r cydamseru, gyda'r sain a delw ar y feddalwedd hon, sef hypercam 2, ar eich cyfrifiadur 64 bit, dwi'n yn argymell yn gyntaf I leihau yr maint o'r wynebedd o'r ardal ar y sgrin ydych chi'n yn ei eisiau I recordio. Dwi'n yn argymell I peidio I wneud y betrial yn gwyncio. Dwi yn argymell I beidio I agoneddio y ffenestr y hypercam i'r bar tasg. Dwi'n yn argymell I beidio I guddio y ffenestr hypercam. Ac hefyd, fi'n argymell I beidio I gipio y ffenestri, haenwyd, neu tryloyw. Ac wedyn, fi'n argymell I leihau y rhif o fframiau yr eiliad. Fi'n argymell I cadw y gyfradd o gipio y ffram llawn I 1, ac fi'n argymell I leihau y rhif o fframiau ar gyfer pob un ffram allwedd. Ac hefyd, fi'n argymell I leihau y cantradd o'r ansawdd gwasgiad y ffram.
enghraifft, os ydy'r cantraf 84, fe bydd y cantraff o'r 70% yn edrych yn llawer mwy pyledig. Ac wedyn, os mae'r sain a delw yn dal yn diffygio i cydamseru, mae'r diwylliad o leihau yr ansawdd o'r sain ar gael hefyd. Felly, dyna ni ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau y fideo hwn ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.